Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor báin ókkol? Jumua tayyiba. Rohingya murubbi keram ókkol, bái beradar ókkol, bekkúnore Allaye hefazot gorouk. Yián tí bái báiye bua, bidiyo ziyán tuli diyé, añára loi loi baijjá de. Yián tuli diyé de. Koumore koume keéngorí mari fare, eéngorí ke mari fare, sóiya tuáñra báiyain ókkole hoóire tuli diyé de. ARSA ókkole Rohingya koumore keéngorí zina haram gore sóiya. Keéngorí añára loi loiyaré nizor koumore, nizor báiyore keéngorí baijjai fare, tuáñra sóiya báiyain ókkole hoói diyé de. Iín ARSA Buddhist hoóde iín tuáñra hodún maincé hoódde ARSA híin Rohingya. Iín Rohingya noó, iín Buddhist. Iín Mog bagir loi mili faijjé de óile ítarattu iman asé? Iman asé né hoó? Iman táite óile tará Mog loi mili faittó? Ze Moge añáráre lagatar aijja 80 bosór foijjonto zulum gorédde, rep gorédde, zena gorédde, gór duar fura dedde. One gura gura 10 bosóijja nabalikke maiyafuaindóre foijjonto dó no cúçer, hítara rep gorédde. Héndilla Mog híin zalem ókkolor fúañti ARSA miliyaré duniyaré dahádde. Híin ki musolman asé náki nái? ARSA Buddhist ókkole Rohingya ókkolore eéngorí dóri dóri mari fare de, tuáñra sóiya hoóire dahádde ri. Bidiyo yián dekíle foranore, foran boddac gore, boddac gorí faro. Uggúa Rohingya mozlum, Rohingya hoóde mozlum no ni? Lagatar añáráre Borma sorkar adde Mog bagi 80 bosór foijjonto zulum gorédde, añára mozlum no né? Fura duniyar mazé tuáñra só, Rohingya koumor héndilla mozlum honó zagar mazé asé né só? Folostinor mazé Israili Yahudi ókkole zulum gorédde Folostini ókkolore, hítara dó añárar dóilla noó báiyain ókkol. Hítara dó, hítarattú dó nizor decór ki asé, bouta asé, passport asé, hítarattú account asé, hítara baár decót zai fare, aái fare. Añára Rohingya koum de fura duniyar mazé honó mikká zai fari né? Añárattú bank balance asé né? Añárattú account asé né? Añárattú hísab asé né? Añárattú passport asé né? Nisinati asé né? Nái. Tóile añára uggúa héndilla mozlum Rohingya ne, aijja Mog Buddhistor fúañti miliyaré, ARSA cóntaras ibá miliyaré, kessú thiañlla buliyaré zodi mozlum Rohingya ókkolore zodi eéngorí añára loi loiyaré baijja fare de óile, íte jahil, tuáñra jahil no né? Íte musolman néki? Ze tará añára loi loiyaré marer, íte de Feruwainna torá hóraf. Feruwainna de kuar kotol gorí félai de, tuáñra de bái báire kuar kotol gorí félai, tá fura zaite goi. Eéngorí aziya zodi añára loi loiyaré marodde, hé, aró hoódde ki tuáñra Rohingya, aró hoódde ki tuáñra Rohingya mozlum ókkolor hókolla ham gorór hoódde, aijja 42 bosór ói zargói, tuáñra aijjó Arkanor zobinor mazé ekkán gáñthi mari no faro, uggúa Mogor kuñur dó mari no faro de hodún kutta ókkol. Tó tuáñra kiyá Rohingya nam dór, tuáñra kiyólla Rohingya mozlum ókkolor hókolla añára ham gorí de hoór, namorot ókkol thú tuáñrar uore, tuáñrar thú, Allar laánot tuáñrar uore, tuáñra misá hotá hoói hoói, misá hotá hoói hoói. Aijja 42 bosór foijjonto koumore tuáñra dúka dódde, Allar laánot, Allar malaika ókkolor laánot tuáñrar uore, Allar asmani laánot tuáñrar uore aibó de, incáallah. Tuáñra Arkanor zobinot tó farai no faribá, incáallah, tuáñra Arkanor zobinot farai no faribá hoódde. Tuáñra zodi Arkanor zobinot ma farai hoódde óile, yáttu aró dhebolottu dhebol aró zulum beci óibo de Rohingya koumor uore. Mog Buddhist loi mili mili tuáñra keén keén goríba fán lage dende. Tuáñra añára loi eéngorí eéngorí mari mari duniyaré dahái farodde hodún insán. Tuáñra Arkanor zobinor mazé ere Mog loi miliyaré, Buddhist loi miliyaré, koum ibáre keén keén goríba fán lage dende. Hé? Eçe bak ókkol asé, sobor goró. Eçe bak ókkol asé. Arkanor zobinottú tuáñra zodi Buddhist ókkol Bandorbanottú, Bangladecor híntu zodi Arkanor zobinor mazé farai hoódde óile, wallah, wallah, summa wallah gorí hoódde, tuáñrar moot eçe, tuáñrar moot, Buddhist ókkolor moot, enne rassa rassa kutta moot ói, tuáñrar moot endilla óibo de. Tuáñra loi baijja baijja, ó bazi, ó bazi, foran hondilla tor yián, ki zalem tui, ó bazi, tui ki zalem, tor bútore ekkán insaniyot dó nái, tui musolmanor hotá bad de sána. E ARSA kukulinga, itiya, ite kukulinga hoiyé de, inore maro, mucá mara fán maro, inore thani thani ano, kiye gañt kuro, kiye suri maro, bok bok maro, enguri enguri maro, inore ziñata gañrai felo, inore janaza kofon no diyo, inore marile tuáñra cóhidor sóab faiba de hoiyé de. E kukulingar kamanor mazé ARSA fuainde Rohingya mozlum ókkolore enguri gori añára loiyaré baijja de, hoillar bazi ókkol foranot dó boddac no óiye. Tuáñra hondilla insán, tuáñra hondilla insán, bazi ókkol Israilor Yahudi foijjonto tó giyaré, Folostini musolman ókkolore loi zaiyóre maijje goi de, ziyolor bútore kemera dó no gorí duniyaré no dahá, tuáñra keéngorí duniyaré dahái faror, hé? Tuáñra ARSO Buddhist ibár duara Ruáingga koume 45 bosór foijjonto duk faiyé, zulúm háiye, logór lobari zate micári óiye, gulam, nilam, izzot kessú nái tuáñralla bóliyaré. Tuáñra zodi ebaror mazé zodi Arkanor zobinor mazé zodi tuáñra zoódde óile, tuáñra baade tuáñra nosol uddá tái no faribó de, tuáñra nosol uddá no rakíbo de, ibá zibá mujahid Allaye tuillé híbaye, híbaye Banasiri zobinoré fak goríbolla uiththé, tuáñra nafak gorí félaiye de ótolla. Arkanor zobinoré fak goríbo de tuáñra iín, tuáñrar zehénot no golé, tuáñrar demagot kolbor mazé fit noór iín, iín noór. Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde íbaye Banasirir zalem ókkolore maribálla uiththé de. Musolmanoré maribálla uiththé de no, mumin ókkolore maribálla uiththé de no, Banasirir zalem, zalem honné honné faré na, tabbe. Tabbe. Ruáinggattú niliyaré Buddhism faraiyé de tabbe. Baade Ruáingga koumoré loiyaré dalali gorédde híinoré, rep gorédde híinoré, fiça, mara, zulum, zena gorédde híinoré. Ar baade Buddhist zibá asé, sontoras, zibá terrorist, Mog bagi asé, íbaré ar Bormá sorkaror military ókkolore, iínoré safai goríbolla, safai gorí Arkanoré fak goríbolla to Allah subhanahu wa taalaye ARSA jamat ibá tuillé, saibá na tuáñra? Tuáñra saibá na óine náki no? Tuáñra muúntu dekíba. Tuáñra dekíba muúntu, tuáñra yáye hoói faro. ARSO Buddhist zibá asé, itará tuáñra hoói faro, ARSA hoóde íbar capacity hoddúr de, ítarar morodani hoddúr de, ítarar bahaduri hoddúr de, ítara ki goríbo de, tuáñra hoói faro de, hétolla tuáñra inti biçainde táñhor bútottu no niliyaré ókulu zai no faro de. Tuáñrar bútore dhor hín Allaye golai diyé. Ítara de saibá na tuáñra keén keén goríbo de Arkanor zobinor mazé. Zedún zalem ókkol asé, zeduggúne Arkanoré, Arkanor zobinoré nafak goijjé, mosjid, madrasa, Kuran, kitab, háfez, mastor, moloi, amam, maiyafuain, morotfuain, zeduggúnore zulum, zena, mara, haça, fiça, zoutuk, zena goijjé, iínoré to safai goríbolla Arkanor zobinor mazé Allaye mujahid iín tuillé, basi no faribá. Honó halote basi no faribá, mone rakíyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Umar bái, jazakallah khair. Tuáñr boyes gán sibi dilam. Tuáñr tarif gorí di, tuáñr tarif gorí bela sibi di de bái. Mashallah, tuáñr hotá fúinni, Allah tuáñre jaza khair gorouk. Bangladecór kempor mazé zetodin Ruáingga asé, etodin zalem farthi ín tákibo. Yián hotá dilo demakor mazé fit gorí rakíyo bái enokko. Tuñí hoódde kempola ókkol loiyaré connection goré mamela ín. Ítara sailé ei sontoras group zibá, zalem group asé, koumore koume zulum goré de, ibáre tará sailé furai faribó hoódde sóiya. Tará sailé furai no faribó, kiyólla fare na, ítarar fúañti Bangladecór sorkar sáñt asé. Bangladecór fulic tulic ziín asé, border guard fulic iínoré thiañ deháile ítarar beçi to di felaibó, zel fúañti di felaibó. Bazi dór, tui mot zeri, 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 zindigi gor, gor, thiañ di gile mottor fualo zagói tará. Iman háraiya. Imanor mazé hára ói táki de buliyaré, e Bangladecór zobinor mazé e ARSO Buddhist ibá, eçe totofa gorí no faittó. Etolla hoóidde, hítara Bangladecór mazé gúri gúri dhahañti gorí faridde kiyólla, sorkaror hátot goijjé de etolla. Bangladecór sorkaror hátot goijjé de ítara. Ítara Bangladecór sorkaror hátot goijjé de hín tuáñrare sobut diyé de no na. Ítara reportar ókkol loi hotá hoór. Senabahini ókkol loiyaré ítara video gorí gorí duniyare dehár. Mane, íba de zalem, Bangladecór sorkaror fulic ókkolottí buzá foittó de ín de zalem, ín de Buddhist, ín de Ruáingar nam diyé de. Íne Ruáingar nam di Ruáinga koumoré zulum gorédde, maredde, fiçedde, haçedde, kempor mazé bekkún ítarar duara ódde. Ítarar kiyólla añára eçé rakír buli hoiyóre tará action or mazé zar né? No zar, kiyólla no zar de? Ítararé thiañ diyaré fol gorí felaiyé. ARSO sontoras íba Bangladecór mazé thiki asé de dó, bana sirif thiañ diyaré fulic, chairman, MP, ín bekkún kini felaiyé tará. Kini faijjé de, étalla to kempor mazé engori zulum gorí farer, noóile faittó niki? Étalla hoóidde bái ókkol, Bangladecór mazé zetodin foijjonto Ruáinga muhajir boniyaré táke, etodin dhahañti ín hótom noóibo bái ókkol. Ínoré, ín hótom óibo de hoto faro na, ín hótom óibo de zedin Ruáinga ókkol safi bekkílin Arkanor zobinor mazé gólogói, zar zar bíça tete gólibogói de, e yaha éçe bútore to tákibo. Éçe bútore dekíba zodi. Kiyólla ítarattú goríyaré éçe adot ói giyé de, e manúic ín decót zaiyóre goríbo zodi. Te étalla, lekin incállah decót zaiyóre goillé mottor dóra aibó de. Éçe somaj boni zaibói. Eçé somaj sára. Arkanor zominor mazé golile mottor somaj boni zaibo goi, Islami tor torika loiyaré kanun sola foribo incállah. Zodi añára solai no fari de óile añára zulumottu háli no óiyum. Zulum óat táibo. Keéngorí somajoré kobza goré de, keéngorí somaj loi sole de, keéngorí Islami torika mozin sole de, somaj íbar mazé bekkín Allar hukum, nobir torika, Kurani sistem aái zagói foribo. Aiyé de óile toi zalem ókkol zalimi harkot gorí no faribo, zalem ókkol zaga yíanot goli no faribo. Ar zalem ókkol tákile hín miti zaibo goi, hínoré furai felaibo, hínoré furai felon har ham, óde somajor ham. Toi ehón añára somaj bañdiyaré kempor mazé tái farir né? Añára Allar hukum nobir torika mozin añára kanun baniyaré eçé somajor mazé Kurani kanun solaiyaré añára eçé zindigi gorí farir né? No farir. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor bái, í forane uddá no mane, wallahi, forane bordac no gore. Héndilla gori zulum goijjé de tará zalem ókkole. Í Kukulingar kamanor mazé goijjé de. ARSA hoó de íbaré hondilla noforot gore hasóna tuáñra, báiyain ókkol. ARSA hoó de íbaré hon kisimor noforot gorer só. E tará kemera goijjé de, eçé eddur goijjé de. Kemera bon gorí baade hon kisimor zulum goijjé fán lager, baf o báiyain ókkol. Toi iín maijjé de, 2024 or mazé manúic ibáre áñtura loi maredde, ibá zettór mazé sáf gorí norom ói giyé goi, tóile manúic ibáre fisottí goddan asé, ere kub mari diyé. Kub mari di baade uggúa hóiyar mazé félai diyé. Ó bái, hóiyattí e kunottú ó kunot zar, sañra maredde, dórforadde. Baade hé kunottú e kunot aiyér, e kunottú hé kunot zar. Ínguri ínguri dórfora dórfora manúic ibá hóiyar mazé, fanir mazé mori giyé de bái. Allah ibáre cóhidor takka mazé foóñsok. E ARSU Buddhist ibá endilla hótornak cóntorac koum de ibá, Feruwainnattú aró hóraf. Iíne Ruáingga koumoré zulum goittí goittí kessú no raké. Ar Ruáingga koumottú sañda tulí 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 koumoré kidnap, zulum zena gorí gorí bout bosór foijjonto soillé. Zettór mazé ARSA tonzim ibá neillé, tóile duniyar manúic bekkún tham ói giyé goi, Ruáingga ókkol, ó bazi ókkol. Yián dekílam de añára Mogoré keéngorí hone maredde, Mogoré bedde, Buddhist ókkolóre, Ruáingga koumoré genocide goijjé de, iín loi mukabela gorédde ibá fathi, ibá na ARSA tonzim na, ibá na gorédde Hókkani Robbani ham, itará na gorédde, híyan zettór mazé koume buzí faijjé, yar baade koume ARSU ókkolóre thiañ diya bondo gorí félaiyé. Zettór mazé thiañ diya bondo gorí félaiyé, ó hoillar bái, ARSU ibátti, ARSU Buddhist ibátti, endilla ric goli giyé goi de ARSAr uore, endilla hásorot goli giyé goi de, mani ARSA ze goijjé hítare eén gorí gorí mare de, endilla gorí gorí mariyum de tuáñra, añára tuáñrare eén gorí gorí mariyum de hoi. Héndilla zeheri, zeheri héyanot, zeheri hásorot. E ARSA fuaindólla podaiyé giyói de, itará hottór zalem ókkol, aha, bafisó. Iíne Ruáingga koumolla ham goríbo de. Iín musolman ó no, iín Ruáingga yó no, iín Ruáingga mumkin tákile yó etará musolmanottú neeli, Ruáingga boncóttu neeli, etará kafer ói giyé goi. Buijjó né hotá? Itará Buddhist loiyaré miliyaré fura koumoré dahái de ki, añára kafer ói giyé goi, en hoiré dahái diya. Duwá Mog bagi, duwá ARSU, duwá Mog bagi, duwá ARSU, duwá Mog bagi, duwá ARSU. Enguri enguriyaré fothó mari duniyaré dahái de híyanti fura Ruáingga ókkolottú buzí fara foredde ki, ARSU hoóde ibá Buddhist, ibá musolman no. Baade hítara eçé Arkanor zobinor mazé enti gelde hátta mazé faraiyé de eçé Mog bagi taráre gari kada diyé, larar gari. Yíanor mazé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouthá yíanoré thatta mazak gorí tarár garir mazé gañijjé. Baade Halifatar Rashidinor nam asé de sair zonor, E nam híyan, híyanor bouta no né, híyanore yó gañijjé, e RSO Buddhist ine. Hoçé, e Mog bagir larar garir mazé. Mani híyanti buzí faro, koum ókkol híyanti buzí fara foredde ki, itará Allar din loi thattha mazak goredde yían, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta loi thattha mazak goredde yían, Islamor din loi thattha mazak goredde yían, Rohingya koumore daháiye, zendilla 2017 mazé Mog bagi ókkole Rohingya koumore mari mari, mari mari, gañtor bútore golai, betun tel dháli di, zolai diyé de, zolai de de, hén thaimor mazé Mog bagiye hoódde ki, hoódde tuáñrar Allare aito hoó, hoódde Allare nauzubillah galali goijjé, tuáñrar nobire aito hoó, hoódde tuáñra musolman hoódde no na, tuáñra Islam hoódde no na, Islamor mazé musolman asé de bekkúnore aito hoó, tuáñrare basaibálla hone ai fare sai. E hoiyaré Allar dinore galali goijjé de, Allare galali goijjé de, Mog bagi Buddhist iín. Tóile híin loiyaré zodi e RSO ibá zodi miliyaré zodi goiyaré ham gorí farer hoódde óile, iín musolman nái, bái, en ókkol musolman nái, iín direct kamil, kamil kafer ói giyé goi, RSO hoódde, RSO Buddhist ibá. Kamil kafer ói giyé goi de, eçé honikkattí céc cur niyalaibálla de honó moloi ókkolottí, honó háfes ókkolottí cér uddá nái. Mani alfas uddá nái, RSO hoódde ibá kamilli kamil Buddhist.